istighfar, astagfirullahaladzim gitu. Makan aku ya Allah. Aminnya gede amat Padahal musibah itu gak bisa bawa loh. Kan angin iya bisa muter enggak kok kayak gitu mulu ya aminnya ya tambah kecil loh mau ke atas udah digerakkan. Ke atasnya tuh lihat ke atasnya tuh udah bro. Kata lihat ke atas loh. Berarti ke atas loh. Jangan deh. Ayo ke atas loh. Lihat lihat banget ke atas kan. Kenceng banget tuh. makin kenceng loh astagfirullahaladzim itu anak malah pada kesana ya udah pulang sekolah pulang itu malah pada deket kesana gimana sih itu Anak-anak kan di sana. Anak kita nggak keluarkan kelasnya. Keluar masuk. Soalnya bapak itu juga mau lagi ya. Udah begitu.